kaatu ɲiŋ kuwolu miŋ be m be a fo kaŋ, moolu doo bi jee niŋ i be a fo la i ka dendendiŋ diinoo le kooma la. So diina ɲaatonkoolu la palaasoo ɲiŋ kuwo to, puru m be ke la noo kiliŋo ti ɲaameŋ. Kaatu niŋ i ye a jiibee, moo doolu taata londi ɲinoo la Saudi Arabia, moo doolu taata Egypt, doolu taata Kuwait, doolu taata Morocco, doolu taata Mauritanie. So ɲinnu bee bota Mane, i niŋ i la londoolu naata. Fo i niŋ i la karaŋ kayitoolu le naata, fo i niŋ i la londoolu le naata. So wolu fanaŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, ŋa a jiibee ko wo fanaŋ, a ka contribute le, a ka a tinna le fo moolu la diinoo jeeriɲaa, walla moolu la ɲoo jeeɲaa. Because bii naata, komi Imam ye a fo ɲaameŋ Jaane, niŋ miŋ bota Egypt, wo be kutuboo la saabeji, a ka kutuboo ke niŋ miira la miŋ ye a loŋ ko wo niŋ Egyptnkoolu la miiroo le taata. Doo be Gunjur, wo ka kutuboo ke niŋ miiroo la miŋ ye a loŋ ko a niŋ Saudinkoolu la miiroo le ka taa. Doo bota Serekunda, wo ka a ke niŋ fannaa doo la. So, ɲinnu mu kuulu le ti minnu ye a loŋ ko, niŋ moolu ka kuwo fo, m be a fo la, n ka lamoyi i la baake. I maŋ a miira diina ɲaatonkoolu, itolu la palaasoo ɲanta ke la miŋ ne ti puru moolu ye kambeŋ noo ŋa ke kiliŋo ti, Imam Jaiteh. A baraka baake, i la ɲiŋ ɲininkaaroo kummaayaata baake. Donc, niŋ a mera, niŋ a tara, kuwo miŋ be n kunna jaŋ, n na kuuraŋo miŋ be n na moo kundaa Gambia jaŋ, niŋ kuŋo be a la, a kuŋo mu ɲiŋ kuwo faŋo le ti. Parce que diina ɲaatonkoolu, i niŋ mansoolu, diina ɲaatonkoolu kambenta daa wo daa i keta kiliŋ ti, moolu minnu be i kooma i bee ka ke kiliŋo ti le. Hani niŋ a tara i be fataŋ fataŋ na i la jeriɲaa to. Niŋ mansoolu fanaŋ keta kiliŋo ti, hani niŋ a tara i kooma moolu bi jee minnu fataŋ fatanta, i ka ke kiliŋo ti le. I ye a je moo fiŋo niŋ a muta wo ɲaama saayiŋ m be tambi la Gambia la ka misaaloo bondi banta kaanaa ti. Moo fiŋo biriŋ moo tubaabu kundaa ye ate mara. Tubaabu kundaa ye maraɲaa fula le ke moo fiŋo la. Imma ka a ke moo koyoo ti, a la miiroo la a bala jaatoo be findiŋ. Wa imma ka a ke a hakkiloo kono ko a bala jaatoo be findiŋ ne, a bala jaatoo be koyiriŋ ne, bari a hakkiloo wo le be findiŋ. Ɲiŋ maraɲaa fula wo le keta moo fiŋo la. Moo fiŋo la baluwo bee kono i ye maraɲaa fula le ke a la. I ye a karandi wandi kaŋo la, i naata diinoo naati a ye. Wo le ye a tinna Christian diinoo biriŋ a naata, a naata kaŋolu la miŋ i ka a karaŋ ne foloo i ye naa kaŋo noo. Biriŋ Islaamoo taamata fo a futata m ma Ala la diinoo loŋ, niŋ a tara a naata ɲaamiŋ Qur'aanoo, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ye a fo saayiboolu ye ɲaamiŋ, a be seedeyaariŋ Qur'aanoo la seedeyaa kaŋ. Niŋ a naata wo ɲaama, feŋ ne maŋ kafu jee moo la miiroo la, wo diinoo be dendiŋ moo la daaɲaa le bala. Bari niŋ moo la miiroo taata ka diinoo ke dendikoo ti, ka duŋ wo dendikoo kono, niŋ a futata i ma doroŋ wo ka ite joyiyaa le. Kaatu a ka moo la miiroo le taa, a ka a muura dendikoo la miŋ ka muluŋ ko Qur'aanoo niŋ sunnoo la dendikoo, wo tumoo a mu ideology le ti. Ideology duŋ be dendiŋ palaasoo le la, a be dendiŋ moo le la, a be dendiŋ jamaanoo le la. A be dendiŋ moo miŋ sonta a la ko tooɲaa loŋ, a be dendiŋ wo dammaa le la. Ntolu keta teŋ ne tubaabu kundaa karaŋo, nte buka a kili tubaabu karaŋo la, n ka a kili tubaabu kaŋ karaŋo le la. Kaatu tubaabu karaŋo wo ye moolu samba karoo to le. Tubaabu karaŋo ye a tinna le corruptionoo banta tubaabu doo. Tubaabu karaŋo ye a tinna le tubaabu kundaa ye dookuwo ke. Tubaabu karaŋo ye a tinna le tubaabu kundaa ye moo la ɲantoo dii a la. Woto ntolu ka tubaabu kaŋ karaŋo le ke, m buka tubaabu karaŋ ke. Kaatu karaŋo maŋ kundaa soto, karaŋo ye lonfeŋo le soto aniŋ tooɲaa. Wo le ye a tinna ɲiŋ problemoo le mu a ti. Tubaaboo ye n karandi a la kaŋolu la ɲiŋ kamma la, n ka a fo a ye good morning, good afternoon, good night. N taata karaŋ Araabu kundaa, n ko n taata diinoo le karaŋ. Bari a sumaŋ baŋ na keebaalu minnu bi jaŋ nuŋ, i maŋ taa Araabu duu karaŋo la. Bari Ala loŋ ne, i ye a loŋ ne kendeke i sonta a la, i sonta kiilaa la. I ye diinoo bondi jikoo niŋ kuu keɲooyaa to. Bari a dunta i sondomoo kono, i ye a tafundi. Bari ntolu taata karaŋo la le. Bari biriŋ m bi taa karaŋo la, m bota daamiŋ, wo cosaanoo, wo londoo, wo boyaa, wo kuu keɲooyaa, i maŋ n karandi wo la. I ye n bula wo ɲaama le, n taata wandiyaa, biriŋ n futata, i ye n bondi tuŋo kono masalan. I ye i samba, i ye i ke bunjaŋo kono, niŋ ite murunta naŋ, ite ka a fo i faŋo ye le ko bunjaŋ tiyee le fisiyaata tuŋ tiyee ti. Wo tumoo tuŋo duŋ, wo le fisiyaata bunjaŋo ti. Kaatu baabaa ka tuŋo dadaa, tuŋo kono ka kandi sumayaa kono, a kono ka sumayaa kandoo kono. Duŋ hadamadiŋo buka wo noo fo niŋ a ye air conditionoo dadaa. N ka miŋ fo jaŋ Mandinka kaŋo loŋ. Niŋ i ye moo bondi cosaanoo kono, a maŋ miŋ loŋ, a dindimmaa, londoo te a bulu, feeroo te a bulu, i ye a kii wandi cosaanoo to, wo maarii i ka a disconnect le, i ka a kuntu a la cosaanoo la le, ko i ka ɲee kuntu jiyo kono ɲaamiŋ a ka faa. Niŋ n taata karaŋo la banku wo banku, biriŋ Mauritanie fo Kuwait, moo wo moo karaŋ, karaŋo niŋ londoo fotata jaŋ ne. Karaŋo i ka kibaaroo le dii i la, ite ka a tanka. Bari wo karaŋo niŋ ite taata fo wo keta ite ye tooɲaa ti, wo keta muŋ ti, jikoo ti ite bala, i ye wo jikoo baara, i naata a je ko wo londoo miŋ diita i la tooɲaa loŋ, i ye a taamandi i faŋo kaŋ, wo to a be i la boolu nafaa la. Wo le ye a tinna londi wo londi, a ka dookuwo ke noo le, bari a be dendiŋ ne. Ite moo ye wo londoo yelemandi ka naa tii faŋo yaa. Wo le ye a tinna Chinese o ka dookuwo ke Chinese kaŋo la. Angalee ka a ke Angalee kaŋo la. I bee ka mobile o dadaa, bari ate mobile o be looriŋ luwaa kiliŋo le kaŋ. Bari moofiŋo ka taa le, a ka wandi aadoo le taa, wandi cosaanoo, wandi londoo, a ye a naati a yaa, wandi karaŋo. A buka wandi londoo naati de. A ka wandi karaŋo le naati a yaa. Kaatu nte ka ɲiŋ fo le n ko, londoo buka transport noo. Londoo i buka transfer noo. Londoo i ka a localize. Londoo i ka a yelemandi le ka bo. I ye a soto daamiŋ, mankutoo miŋ be a kunna, i ye a bondi a bala, i ye a naati ite faŋo yaa, i ye mankutu kutoo dii a la, ɲiŋ kamma la a niŋ ite la yaa si taa, a niŋ i la moolu la fahamoo si taa, a niŋ i la moolu la jamaanoo niŋ palaasoo ti. Biriŋ n taata wandi bankoolu to n taata. Wo taamanseeroo faŋo mu miŋ ti, n ka taa bankoolu miŋ to, wo bankoolu faŋo maŋ tara bendiŋ. Wo le ye a tinna i la miiraɲaalu maŋ ke kiliŋo ti. Wo bankoolu la jeeriɲaalu fata-fatata le, hani aaya kiliŋo, hadiisi kiliŋo, wo banku kiliŋ wo kiliŋ ye a fasari a fansuŋ kuwo le la. Woto niŋ ntolu taata karaŋ kiliŋ wo kiliŋ wo bankoolu to, wo bankoo ye wo aayoo niŋ wo hadiisoo fasari ɲaamiŋ, wala wo bankoo ye a la cosaanoo dundi diinoo kono ɲaamiŋ, fo labaŋo a keta ite ɲaa koto ko diinoo loŋ, wo tumoo diinoo teŋ, cosaanoo loŋ, ite niŋ wo le ka muruŋ naŋ i ye naa kandi. Moo wo moo karanta daamiŋ, i la airport to, i ɲanta i la aadoo fayi la wo le to. I ye i la karaŋo fayi jee, i ye londoo naati. I la airport to, i ɲanta i la cosaanoo fayi la wo le to. I ye i la aadoo fayi jee, i ye i la karaŋo fayi jee, i ye aadoo naati. Kaatu masalan, niŋ i ye n karandi Araabu kaŋo la, niŋ nte naata i la airport to, n be Araabu kaŋo tu la jee le, kaatu n bi taa Gambiyankoo le londindi la, niŋ n be a londindi la, n ɲanta a londindi la Mandinka kaŋo le la. Bari n te a londindi la Araabu kaŋo la. Hadamadiŋo niŋ a be siiriŋ, a be i lamoyi kaŋ, i ka kaŋo fo a ma, a maŋ miŋ fahamu, a ka munta le ko ite ka diyaamu foɲo kenseŋo. Wo le ye a tinna ntolu, ɲiŋ mu sababu baa le ti, miŋ ye a tinna waaliyo aniŋ kambembaliyaa naata. Moo wo moo karanta bankoo miŋ to, ite niŋ wo bankoo la bandeeroo le ka naa, i ka a fo ko wo bandeeroo ɲoŋo teŋ. Bari ite ɲinata ko wo bankoolu bee, ite maŋ ke wo bankoo moo ti. Ite taata feŋ ne ɲini wo bankoo to. Bandeeroo tu jee, n soolata i ye miŋ naati, wo loŋ i niŋ miiroo ye naa, wo miiroo ye naa ke Gambiya miiroo ti. Ɲiŋ ne mu londoo. Londoo ka loŋ feŋo le taa. A ye a tooɲaayandi i sondomoo kono aniŋ hakiloo. A ye a ke moo la alihaaloo kono. A ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko ite sonta a la tooɲaayaa ye. I ye a taamandi i la moolu kono. Kaatu i ye i la moolu la sooloo le loŋ. A ye i la moolu la sooloo jaara. Wo le ye a tinna kibaaroo niŋ londoo fatata jaŋ. Ntolu la karaŋolu, ntolu ka kibaaroolu le dii n na moolu. Kibaaroo duŋ, kunuŋ a ka ke tooɲaa ti, bii a ka ke faniyaa. Bari londoo, biriŋ Adama ka naa fo janniŋ moo labaŋo, ate nene buka bo jee. Wo le ye a tinna loŋo be loŋ feŋo le nooma. Karaŋo be miŋ ne nooma, kibaaroo miŋ diita i la. Wo le ye a tinna kitaaboolu ka safee, kibaaroolu le be i kono. Wo kibaaroolu, kitaabu kaari la waatoo banta, i ka a mansaha koteŋ, kaatu kibaaroo le be sahariŋ jee. Bari londoo wo be sabatiriŋ Alquran wa Sunna, duniyaa kitaabu fula le bi jee. Wo loŋ Ala ye miŋ jindi Muhammadu kaŋ, aniŋ kitaaboo miŋ school fees-o te a to, wo loŋ muŋ ti nature, at-tabi'a, al-manzar. Wo loŋ i ye duniyaa juubee, banaanoo juubee, duutoo juubee, kunoolu juubee, jiyo juubee, baa juubee, foɲoo juubee, i faŋo juubee. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Bari n ko n taata karaŋo la. N ko ɲiŋ kamma la ka naa n na moolu bondi diboo kono. Ntolu faŋo naata, niŋ diboo naata. Dibi ye kafu dibi kaŋ, wo diboo be ke la ɲaadii le? Woto kambembaliyaa, kilimbaayaa, a sababoo be ntolu faŋo diine karannaalu le bala. Wo le ye a tinna, niŋ nte diyaamuta, miŋ ye a loŋ ko a maŋ karanta daamiŋ, a si a fo no, wo ka miiroo le fo, hakili miiroo, wala miiroo maŋ sababoo soto, a maŋ semberaŋo soto, a ka i miira faŋo ye. Niŋ doo diyaamuta duyaa doo to, a karamoo ye miŋ fo a ye, ntolu karannaalu, n karamoolu ye miŋ fo n ye, n ka wo le sinkaŋ. Bari Ala ye miŋ fo, londoo, londoo maŋ kundaa soto. Londoo ka ɲiniŋ, londoo ka jarabi le, londoo ka tooɲaayaa le, londoo ka sabati le, londoo ka ɲaatotaa le ke, londoo ka moo yelemandi le, a ka i la kundaa yelemandi, londoo ka i dooyandi le, londoo ka i majindi le, londoo ka a tandi le ko moo le mu i ti, daafeŋo le mu i ti. Ala ye semboo ke Adama la, i bota Adama bala, wa allama Adama al-asma'a kullaha. Feŋolu bee mankutoo, i mankutoo be Adama yeloo kono, i be a la jiinoo kono. Wo lemu dooraŋolu miŋ ka n ke moolu ti, miŋ ka a tinna n ka n faalu keetaa, a be n jeloolu kono, wo le ka a tinna n fanaŋ ka londoo soto. Bari niŋ n danta karaŋo la, karaŋ kundaa diyaamoo ka siyaa, londi kundaa ɲinindiroo le ka siyaa, aniŋ tooɲaa ɲiniŋo, aniŋ tooɲaa dookuwo. Imam Jaiteh, i la m buka i ɲaadaa je nak baake, ŋa a mara i ka mobile o fo ka mure bul, ok, saayiŋ, komi m buka i ɲaadaa je clearly, mobile o ɲiŋ, fo. Yaa, niŋ m be diyaamoo la kuma doolu bi jee. Ok. Yeah. Yoo, Imam Janneh, a ye kumakaŋo fo jaŋ, miŋ ye a loŋ ko Imam a kummaata baake. Karaŋ dulaa aniŋ londoo, karaŋo niŋ londoo, moolu niŋ miŋ ne ka naa. Doolu bi jee faŋ, because ate ɲiŋ kiliŋ maanaa m be ate le fo kaŋ. Because a kummaata niŋ moolu bi taa la, doo bi jee ka dendeneŋ diinoo kooma la. Ali naŋ a la masaloo taa. Ali naa duwaa moolu ye, diina ɲaatonkoolu. Ali naa tentiŋ. Niŋ moolu be a taa la, i be a fo la ko m be a kumaasi la niŋ Ala too la. Kaatu niŋ i ye a fo niŋ wo la, doo bi jee a taata faŋ fo politikoo dunta a kono. Puru ka moolu convince, ka moolu sondi, i ka i sembendiŋ diinoo, i ka bambu niŋ a kooma la, puru i si moolu landi noo i la kumakaŋo la. Ko ite ka miŋ fo, doolu bi jee faŋ, doolu si a fo i ye, n ka ɲiŋ miŋ fo, a maŋ ke politique diyaamu ti. N ka miŋ fo i ye, niŋ i ye Ala too fo doroŋ, i ye a fo ko ɲiŋ maŋ ke politique diyaamu ti. So, Imam, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, a ye a tinna le, a fanaŋ mu factor le ti, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, a ye ɲiŋ kiliŋbaanayaa naasindi, komi Imam Jaiteh ye a fo ɲaameŋ. Karannaalu niŋ i la karaŋ dulaalu, fo i niŋ londoo le naata, fo i niŋ culture le naata, fo i niŋ pareeɲaa le naata, kuttu siŋo be kuntu la, donuka siŋo be kaaɲaŋ na, haftaanoo be kaaɲaŋ. Komi Imam, wolu fanaŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, ŋa a miira a ye a tinna le, na ɲiŋ kiliŋbaanayaa naasita fo. Wallahi, niŋ i ye Jaiteh lamoyi kende, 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 kay kuma danta, i bee le nafaa bi jee. Bari, niŋ i taata karaŋo la, i futata airport o to, wo bankoo la airport o, i karanta daameŋ. I la kaŋo, i la aadoo, feŋ wo feŋ tu jee, ite niŋ londoo ye naa i la moolu kaŋ. Niŋ a tara moo ye jee moyi, wo mu kuma ɲiimaa baa le ti. I ye i samba karaŋ buŋo to le. I taata karaŋo la, biriŋ i karanta i jiita. I wo bankoo miŋ i karanta jee, luŋo miŋ ne i bi naa seyi la i la bankoo kaŋ. Wo bankoo la aadoo, a la kaŋo, wo bee fili jee, i niŋ londoo ye naa i la moolu kaŋ. I niŋ londoo ye naa i la moolu kaŋ. Niŋ i ye a tara i ye ɲiŋ lamoyi kende, kende, kende ke, jamaa baa ka naa, bari i niŋ karaŋo le ka naa moolu kaŋ, i niŋ londoo buka naa moolu kaŋ. I niŋ karaŋo le ka naa moolu kaŋ, i niŋ londoo buka naa moolu kaŋ. I karamoo ko teŋ, i ye naa silaŋ, ite karandiŋ bandiŋo, i ka naa i be diyaamu i la moolu ye, i ka i miira i karamoo ye miŋ fo, walla i karamoo la aadoo be ɲaamiŋ, i karamoo la kuwolu be ɲaamiŋ, i ye naa i ye wo laa, i ye a fo ko i be a laa la moolu kaŋ. Woto i maarii, i niŋ karaŋo le naata, bari i niŋ londoo maŋ naa. Mustapha, londoo aniŋ karaŋo faranfansoo miŋ be i teema, a be koyiriŋ ne, ko Jaiteh ye a yitandi ɲaamiŋ. Bari i lamoyi Alkuraanoo fanaŋ na baŋ. I ye a loŋ, wo tumoo nuŋ annabiyomoolu jamaa baa ka naa Alyahuudoolu le kono. I siyaata baake. Araaboolu la karoo la annabiyomoolu maŋ siyaa jee. I labaŋo wo le Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Tumoo miŋ na ate bi naa la, wolu minnu aniŋ i be siiriŋ, i ka a fo i ye ko kitaabu dunkeelu. Bari i ka ɲiŋ donnu toolu laa, i ka minnu maŋ ke kitaabu dunkeelu ti. I ye a loŋ, misilimoolu ka a fo ko kitaabu dunkeelu. Bari kitaabu dunkeelu ka a fo Araaboolu ye wo tumoo ɲaadii le, ummatu ummiya. Karambaloolu. Karambaloolu. I ka i too laa wolu la. Karambaloolu ka i faŋo je, woto ɲiŋ karannaalu kono ko a ɲini de, itolu mu moo doolu le ti, i ka ntolu je ko ntolu mu ɲiŋ moo siifaa le ti. Wo naata ke labaŋo la, niŋ i ko ummiya, karambaliyaa, a ka ke misilimoolu la, a ka ke Araaboolu le niitooroo ti. Hani wo niitooroo naata le, hani fo kiilaa ɲiimaa kii waatoo la, a niitooroo be laariŋ jee. Bari Ala lafita puru ka ɲiŋ kuwo baŋ, ka a yitandi la ko hani wo maŋ ke karambaliyaa ti, i la Alyahuudoolu la kitaaboo lombaliyaa, walla i la kaŋ kote lombaliyaa, wo maŋ ke karambaliyaa ti de. Kaatu ka kitaaboo faŋo jaatoo karaŋ, wo maŋ i ke lonnaa ti, a ye i ke karannaa le ti. Wo le naa ko kiilaa ye ko, wa minhum ummiyun. Karambaloolu be i fanaŋ kono le, la ya'lamuna alkitaba, miŋ be safeeriŋ kitaaboo to, i maŋ a loŋ, illa amaniy, bari i ka a karaŋ noo le. I ka a fo noo i daa la le. Waratatata, i si a fo noo, bari a ka miŋ fo i maŋ wo loŋ, wa in hum illa yazunnun. I maŋ ke feŋ ti fo ŋa a miira, ŋa a miira, a tara ite ko i karanta le fo ka baŋ. Wo le naa jee ite kuma kiliŋ fo jaŋ, niŋ i taata karaŋo la fo ka baŋ, i jiita luŋo miŋ na, i naata airport foloo miŋ i be bo la wo bankoo kaŋ, wo bankoo la aadoo tu jee, i la kaŋo tu jee, londoo te a baŋ i ye a samba i la moolu kaŋ. Anduŋ a ye kuma kiliŋ fo jaŋ ka a fo ko tubaabu karaŋo, walla araabu karaŋo, aniŋ wo siifaa, wo fanaŋ mu hakili tu bulandi ɲiimaa le ti jaŋ. Kaatu miŋ bi jee, nte fanaŋ ka ɲiŋ fo le waati wo waati, moo ka, n ka Gambiyankoolu moyi ka a fo ko araabu karandiŋo, tubaabu karandiŋo, araabu karandiŋo, tubaabu karandiŋo. Karaŋo maŋ dulaa soto. Karaŋo ka a fo ko karaŋo maŋ kaŋ soto. Karaŋo mu, londoo maŋ kaŋ soto. Kaŋo mu londoo la jooraŋo le ti, a mu jooraŋo le ti miŋ ka moo samba londoo kaŋ. Kaŋo, a mu jooraŋo le ti miŋ ka moo samba londoo kaŋ. Niŋ a ye i futandi londoo kaŋ doroŋ, wo to i futata londoo dulaa to le. Silaŋ, wo londoo a samba i la moolu kaŋ baa? Wo le naa ka a fo ko misaali be ko araabu karandiŋolu, tubaabu karandiŋolu, wolu mu kumoolu ti doroŋ miŋ ye a loŋ ko ŋa a fo doroŋ ismun ala ghayri musamma. Moo ɲanta too miŋ fo la lonnaa la karoo la, wo le mu a ye londoo ɲini niŋ kaŋ wo kaŋ na, wo kaŋo mu jooraŋo le ti puru a naa futa londoo la. Bari niŋ i naata ntolu la karoo la baake, a maŋ ke ka a fo doroŋ minnu taata karaŋo la Arabu jamanoo dammaa kaŋ de,